Arkadaşlar efekt kullanınca olmuyor. Bana bunu hazırlasın. Bu arada çok dağınık. Neyse. Arkadaşlar bana bunu hatırlatmanız lazım. Yoksa ben efekt kullanmam. Siyah beyaz video yollarım. Haberiniz olsun. Bu arada hemen cevap bekliyorum. Hemen bakın. Hemen cevap bekliyorum. Hem de 39 aboneyiz. 50 olmanız lazım arkadaşlar. Ne olur 50 olsun da canlı yayın açayım arkadaşlar size. Ne olur takip edin. Tamam videolar kötü ama ne olur canlı yayını açmam için takip edin arkadaşlar. Tam sevmiyorsunuz beni. Telifleri açayım. Yani telif dediğim yani şöyle iyi videolarıma değil yani iyi videolarımı yapmayayım. Yani şöyle telif dediğim beni iyice eleştirebilirsiniz. Ama ne olur takip edin. Ne olur. Tam daha küçüğüm. Niye YouTube kanalı açasın diyorsunuz? Size ne?